dalam itu. Jadi malam ini kita ada di Purwosuci, Kedinding. Kita tahu tentang gedung Kabupaten Blora. Kita kolaborasi dengan YouTuber dari Cepu ya, dan BG Juni Cepu. Jangan lupa untuk mampir ya. Di sini ada sebuah makam ya, di dalam ini yang tertulis di dalam nisannya yang Samyaji sama Nyai Notowijoyo atau Nyai Pusposari. Di sini tempatnya benar masih sangat asri. Di sini benar sangat dijaga ya oleh petugas atau juru kunci yang ada di wilayah Gunung Purwosuci atau bukan Purwosuci. Hari ini kita bersama atau kolaborasi dengan YouTuber dari Cepu ya, BG Juni Cepu. Jangan lupa untuk mampir ya. Ini berapa kali kita kolab ya kita kan? Udah tak terhitung ya. Daerah sini tuh ceritanya kayak gimana? Pasti kayak gimana? Kalau di sini banyak versi ya, di dalam versi di sini tuh dulunya tuh pernah ada yang membahas atau menceritakan bahwa di sini tuh makam atau tempat pengasingan dari Adipati setelah Pangeran Arya Penangsang. Jadi ada pengaruhnya dengan kerajaan juga ada. Sangat. Dan sini mungkin bukan orang dari wilayah Kabupaten Blora ya, mungkin dari luar Jawa pun banyak yang berbondong-bondong untuk ziarah. Di dalam ini ada sebuah makam yang tertuliskan di dalam nisannya itu yang Samyaji sama Nyai Pusposari. Ada misalnya dari Kudus ya Pak? Nah, kalau tentang masalah unsur dari Kudus memang banyak versi ya. Untuk penjelasan yang lebih detailnya itu sangat sulit untuk dibahas ya. Sebab versinya dengar ada pengaruhnya di Kudus juga. ada, Satu tahun dengan kerajaan Kudus. ada. Mungkin sesi terakhir ya,
Red ya. Jangan lupa bunyikan lonceng. Lonceng tak bunyi deh tadi. Oke, kita lanjut ya kan. Sarang-sarang jenis. Wes, soalnya apa? Iya.